Croeso i Sgorio a chroeso i drilai yng nghanol y brif ddinas. Cwpan Cymru sy'n cael yn sylw ni, heno y dynion a'r menywod wedi cyrraedd rownd yr wyth ola. A ni'n dechrau fan hyn yng ngheirau trilai wrth i nhw gwrdd ar deilied Ceicona. Mae ceirau o gyngrair y de di achosi dipyn o sioc yn barod yn y gystadleuaeth tymor yma wedi ennill yn erbyn y Bari a'r Bala i gyrraedd yr wyth ola am y tro cyntaf ni hanes. Ceicona wedyn ni, wel yn cystadlu yn yr wyth ola am y degfed tro yn olynol ac yn ceisio cyrraedd y rown gynderfynol am y trydydd tro yn olynol. Dyma Bishop helpu'r bêl ymlaen. Chwilio am Howell Davies. Davies yn croesi over ar gyd i'r rwyd ochr. Mor agos o fynd ar y blaen. Y capten Jack Ashford ar ei drod dde yn ceisio curo y gôl geidwad Ratcliffe. Mor agos i'r gôl. Davies yn torri tu fewn ar ei drod dde. Davies bêl y gwyro ac yna Bishop. Davies ar gwaith da yn y lle cynta yn torri tu fewn ar ei drod dde a bu bron i Bishop roi'r tîm cartre ar y blaen. Durant sy'n croesi. Cair edrylai am gicrydd, dyw e ddim yn dod. Hughes ar ei drod dde, Cymru iddi, berffeth! O, am gôl i Rhys Hughes ar ei drod dde, heibio i Tymor ar ymwelwyr sydd ar y blaen. Am gol, jyst rhoi tu allan y postyn pella a jyst crymanu fe rownd. Kenny, dal y bêl i fyny a Durant sy'n gwibio yr ein y munudau pwysig nad ydyn nhw'n ildio'r ail. Hughes o sgiliau hyfryd! Ac oedd hi ar y postyn o sut nath hi aros allan. Mae'r perygl dyl yno. Ar ergyd droed gan Woodcock ac allan am Git Gornel. Wel, cairau trelai yn dianc yn ffodus i wneud hynny a bu bron i Rhys Hughes ychwanegu ail. Mae jyst y doniad gyda fe yn y fe, unwaith yn y cwrt cosbi, dy'r amddiffynwyr ddim yn sicr pa ffordd mae'n mynd i fynd, a mae'n anodd i amddiffynau, maen nhw methu neidio mewn, a jyst ffodus dath e bant o'r postyn fyna. Hughes at Kenny! Kenny am yr ail o gwaith da fanna yn yr amddiffyn. Dyma'r gicrydd i'r ymwelwyr bêl yn cael ei helpu ymlaen. A dyma Edwards yn ergydio! Mae o dde ar y postyn a mewn. A maen nhw wedi dyblu mantais Billy Pater a'i dîm hyfforddi yn dathlu ar yr yslys. Noah Edwards yn ennill y bêl yn y cwrt cosbi ac ar ei drod dde yn ergydio ac oddi ar y postyn a mewn. Cair y trelai dim, Ceicona 2. Liam Bishop dros y gicrydd. Pedwar yn y wal amddiffynol. Dean Wheeler yn edrych ar ergyd. Mae'n cael ei harbed gan George Ratcliffe yn weddol gyffwrddus yn y diwedd. Samson a'r bas ymlaen. A mae'n y gyfle fan hyn i dynnu'r bêl nôl. A Davies o! Cyfle gorau'r gêm i'r tîm cartre. Wel, Drew Banner creuodd y cyfle ar gyfer Howell Davies, ond rhaid rhoi canmoliaeth i George Ratcliffe. Yr arbediad yn gampus. Andros y bêl dda gan Haben Samson. Drew yn pasio draw i Howell Davies. A just unrhyw dde allan, unrhyw cornel dwi'n credu agor allan. O, chwarae teg, George Ratcliffe yn dda iawn. I'm really proud of all of the efforts of the boys today, and they should be proud, and this is something that they need to aspire to and work towards, you know, and these opportunities then will be there for them. Like, we got a lot of quality players around, so we're doing things the right way, and we just got to build on these experiences and learn from them and then come again. Gyda'r Seintia'n cipio 3 phwynt arall yn y gyngrair yn erbyn Caernarfon ganol wythnos ac yn herio Aberystwyth yn rownd derfynol Cwpan Nathaniel MG ddiwedd y mis, mae'r Chapel ar y cerdia i dîm Craig Harrison eleni. Ceffyl a blaen cyngrair y Gogledd, Airbus UK oedd ei gwrthwynebwyr yn y gwpan bnawn Sadwrn, clwb sydd heb guro'r Seintia ers 2016. Smith, Williams. O, trionglau hyfryd ar cyffyrddiad gan Jordan Williams yw'r rhyddhau Jordan Marshall. Y croesiad, a Ben Clark sy yno. Mae'r Seintia wedi cael ei heiddiant. Maen nhw gol i ddim ar y blaen, wedi 7 munud ar 20.
Marshall a digonedd o le, a Clark ar hediad hwyr i rwydo. Edwards ar tafliad. Caden Cook ddim digon cry. Mae'r Seintiau di hennill i nôl. Leo Smith drwodd ar y gol. Smith ar ergyd! Mae'n ddwy'r Seintiau. Wel, i fod yn holl onest, mae wedi bod yn fater o pwy fyddai'n cael yr ail gol yn hytrach na os fydde hi'n dod. A Smith sydd i chael i. Jones yn penderfynu a mynd am yr un fer. O, mae'r un yna'n wael hefyd am amddiffynwyr ebys i gyd i fyny os y gyfle'r Seintiau wrth ymosod. Marshall ar bas drodd i Jordan Williams, mae'r golwr allan. Williams ar ergyd, i wio nodwedwch. O, mae'n taro'r postyn. O, fewn modfeddi fod yn dair i'r tîm cartre. Marshall yn codi ben. Bas Letraws. Kieran Evans oedd i tannu. A mae'n gol i'w rwyd i hun. Mae'n dair i'r Seintiau. Mae'n cael gair o gerydd gan ei frawd Jordan. Dwi'n siŵr na fydd Kieran Evans erioed wedi gwneud hyn o'r blaen. Am gamgymeriad, am eiliad o embaras i'r amddiffynwr druan. Roberts, gigigwyr at Zach Clark. O, mae syth drwodd i Ben Clark. Tackle drom ond o fo gan Sam Rickett, mae'r chwarae'n parhau. Mae'r bel yn syrthio i Sean Bradley. Bradley. I mewn i'r cwrt. Mae'n curo Rickett unwaith, ddwywaith. Sean Bradley a gol o didog. Pedwaredd i'r Seintiau ar orau eto. Falle bod y drydedd yn gol o embaros, ond mae hon yn gol o safon. Palmer yn ildio'r meddiant i Leo Smith. Zach Clark ar ymyl y cwr Cosby. Yn ergydiog yn taro'r postyn. Mae'n dod allan i Wilson yr eilydd. A mae'n ten taro'r postyn hefyd. Rory Holden. O, te drwodd, mae'n taro'r postyn. Y pedwerydd tro yn y gêm y Mair Pren achub yr ymwelwyr. Chwarter awr yn weddill. Bradley ar gic rydd. Zach Clark i fyny amdani, mae'n 5 i'r Seintiau. A mae Zach Clark wedi rhwydo'i gol gynta'r symud i'w glwb newydd. Y Seintiau newydd 5, ebys dim. Canlyniad gwych, oedden ni'n gwybod oedd yn mynd i fod yn tyff. Maen nhw'n fflio yn y lig o dan. So oedden ni'n gwybod oedd yn mynd i fod yn tyff heddiw, ond na. Nathon ni gael y job i wneud yn diwedd. Dwi'n meddwl sy'n ni wedi cael chydig mwy y hanner gyntaf na nhw, ella. So ni'n gorffan yn chances ni, ond na, beth pwysig ydy bod ni trwad i'r rawn nesaf. Yn y diwedd 5 dim, ond wythnos diwethaf ddaru nhw cero Pennod yma 4 dim, a maen nhw yn fflio yn ail yn y gyngrair. Maen nhw obviously yn gyngrair uwch na ni, a wel, dyna beth dyn ni isio anelu am, a dyna lle dyn ni isio bod pob wythnos. Am y tro cynta'n hanes y clwb, mae Dinbych wedi hawlio lle yn wyth ola Cwpan Cymru. Yn ei herio Brynhawn Sadwrn roedd Llanelli, clwb sydd heb golli mewn 17 o gema. I lawr yr asgell bella, cyfle i Dinbych, cyfle gwirioneddol, ar ergyd yn taro'r postyn. Owen Davies, mor agos i roi'r tîm cartre ar y blaen. Nathan Brown yn rhoi'r arwydd, am ymlaen yn cymryd y gig gornel. Teg at y cwrt bach. Peniad amddiffynol. Glir mor bell. A Kieran Roberts ar peniad oddi ar y postyn. Daniel Flanders gododd. A bron iddo fo sgorio i gol gynta i'w glwb newydd y fanna. 4 yn y mir amddiffynol. Brown efo'r gic. Yn curo'r mir. Ac yn gorfodi Scott Coughlin i wneud arbediad da. Sean Jones yn brwydro. Canfod Nathan Brown, a Brown yn taro'r trawst. Taran o ergyd, ond am y trydydd tro yn yr hanner, ffram y gol yn achub yr ymwelwyr. Joseph Lloyd. Townel yn i'w archod o. Lloyd yn dyfod barhau. I groesio do. Ar draws. A dim yn glir eto. Ond oedd rhaid i'r golwr fod yn effro. Wrth i Ethan Can frysio mewn am yr ail bel. Peniad Beaumont. Danny Williams yn dwy'n y meddiant ac yn trielog! Ac yn gorfodi Aaron Jones i ddyrnu'r bel dros i drawst. Wel, fe ath yr ergyd yna fel saith tuag at gol Dinbych. Davies tu mewn at Nathan Brown, traed sydyn ganddo fo.
Brown yn ôl at Owen Davies. Davies y tu ôl i Brown, o mae yna gyfle ar ergyd heibio'r postyn gan Sam Duffy. Theo Walton efo'r tafliad hir. Sa'n greulon rwan, ond y bel yn sgyn i Giardelli! A mae'r eilydd wedi hennill i lanelli. Newydd oed ymlaen, mae Alex Giardelli a'i ergyd o sy'n torri calonna y tîm cartra. A drychwch ar y dathliadau. Mae'n gutting, ond o ran perfformiad, dyn ni wedi bod yn... mae'r boys wedi bod yn unbelievable. Dyn ni wedi tio'r post ar bar tair gwaith. Reit yn diwedd, mae gen Stam chance i ennill lle, wedyn maen nhw'n mynd fyny ochr ar y cae yn Sgorio, ond o ran perfformiad, dwi'n mor prawd o'r ogia, ond wedi bod yn bril. Ar ôl curo Caergybi ar gicio o'r Smotin yn y rownd ddiwethaf, roedd Caerfyrddin yn teithio i'r Rhondda i herio Cambrian United, clwb sy'n ceisio cyrraedd rownd gynderfynol o gwpan am y tro cyntaf yn ei hanes. Josh Allen. A dyma fe am yr eildro yn y symudiad. Yma Birch wedi rhyddhau yn dda fyd. Dyma tu ôl i Gavin Jones. A mae Allen yn croesi'n beryglus. Kyle Jones braidd yn ffodus, ond mae'n cael y bas drwodd. A'r ergyd yn cael i harbed yn dda gan Leeds yn y gol. Langley at Vickers. Vickers yn gyflym. A mae'n ras rhwngddo fe a Fox. Vickers. Mae'n chwilio am bach o look fanna. Mae'r bêl yn torri yn garedig i Gaerfyrddin. Dyma Langley. Langley mewn i'r canol a'r peniad gan Toby Jones. Oedd Morgan Davies yn gorfod bod yn effro. Daly. Pas dda tu fewn at Parsons. Parsons at Toby Jones, ond Jones yn methu reoli, a mae'r cyfle wedi mynd a tro Cambrian yw e nawr i ymosod trwy Fox. Fox yn chwilio am rhediad Bateman. Bateman tu ôl i Sermon. Mae Parker yn disgwyl yn y canol. Tuag at Parker, mae'n mynd! A mae Parker yn rwydo ac yn rhoi Cambrian ar y blaen. Oedd y croesiad o'r dde yn berffaith gan Bateman i dalcen Tim Parker. Hillman i grimanu hon mewn ar ei drod dde. Mae'n un beryglus. Rydd yn y cwrt Cosby. Fox. Fox, ergyd isiel. Booth yn clirio, ddim yn argyhoeddi. O, modfeddi heibio'r postyn. Vickers, peniad da i lwybr Langley. Mae tri yn y llinell flan. Langley at Daly. Daly allan at Vickers. Dyna welliant gan Gaerfyrddin. Maen nhw'n croesi. A mae Morgan Davies yn gollwng y bêl. A neb yno i'r hen air i rwydo. Caerfyrddin a ddylen nhw fod yn gyfartal. Wel, dylen nhw o'r dystiolaeth na. Ond dyma'r sgoriwr Parker at Bateman. Bateman. Mae Fox yn y canol. Mae'n bwydo Jack Fox. Fox pas dda tu fewn ac Allen. Allen! O, mae'n gamgymeriad gan Idzi. A mae Parker yn dyblu mantais y tîm cartre. A mae gyda nhw un trod yn pedwar ola. Cwpan Cymru. Angen gol yn ôl yn ddybryd ar Gaerfyrddin. Booth yn codi. Y peniad allan yn cyrraedd Birch. Mae Birch ymlaen yn bwydo Hillman. A mae'n tri yn erbyn tri fan hyn. Hillman a Bateman tu allan iddo fe. Parker am ei hat-trick. Tim Parker ar ei drod chwith. Yr arbediad o'n Bateman yn troi 2 yn 2. A rhaid nawr bod Cambrian drwodd i rownd gynderfynol Cwpan Cymru am y tro cyntaf yn ei hanes. Dyma Parsons, Parsons i Gaerfyrddin, a mae Parsons yn taro i'r hen air. A oes digon o amser, 8 munud yn weddill yma. A mae Caerfyrddin rhywfaint nôl yn y gêm. Obviously, great achievement. I thought the boys deserved it today. Excellent from the word go. And like I say, I really deserved in the end. Rodri Thomas, is-hyfforddwr Caerfyrddin, canlyniad siomedig, oedd ei ddim i fod heddi? Na, siomedig iawn. O'n i'n gobeithio
Byddwn ni wedi'n well heddi, Portwade wedi bod yn dda yn ystod wythnos, a oedd y bechgyn lan amdani cyn y gêm, ond anffodus, dwi'n credu oedd Cambrai yn ychydig yn well ni ar y diwrnod, felly siomedig gyda'r cynlyniad wrth gwrs yn yr ymdrech yn arbennig y bechgyn, chwarae teg. Felly, 2 o'r uwch gyngred a 2 o gyngred y de sy'n sicrhau lle'n rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Bydd yr enwa'n cael eu tynnu o'r het ar gyfer y rownd gynderfynol ddydd Mercher. Mae tîm Pennod y Seintiau Newydd yn cael tymor a hanner yn barod. Ar yr ennill tlws y gyngrair penwythnos diwetha, ro'n nhw'n llygadu Cwpan Cymru nesa yn cwrdd â Llansawel yn rownd yr wyth ola. Kay Baker, chwilio am Molly Harvard, Lowry Ridings oedd efo hi. Lexi Jones yn torri'r rhydd yn ceisio bwydo Olivia Buckland. Ydy Buckland yn cyrraedd yna! Ac mae Olivia Buckland wedi rhoi y Seintiau Newydd ar y blaen. Da ni'n tynnu at 20 munud o chwarae yma yn hen heol Llansawel. Ac mae Olivia Buckland wedi rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. Laura Mae Walkley yn torri'n rhydd o Sophie Phillips yn canfod Alison Witts. Maya Owen ar ymyl y cwrt Cosby. A Becca Elliott yn hawlio honna. Lucy Powell yn rhydd o Maria Francis Jones yn cael ei chroesiad at y postyn pella a'r penniad yna drost y trawst. Mae hwnna'n gyfle gwirioneddol i Lansawel unioni'r sgôr fanna. Powell yn anelu at y canol. Mae'n cyrraedd Lowry Ridings. Os na beniad i mewn. Ac mae Llansawel wedi unioni'r sgôr. Y bel i mewn o'r gornel gan Lucy Powell at y postyn pella yna. A Tia Richardson yn cael ei ffenanu i unioni'r sgôr i Lansawel. Francis Jones yn codi hon yn uchel at y postyn pella. Os na ben i mewn, mae'r bel wedi croesi y llinell. Ac mae Molly Harvard wedi sgorio ychydig funuda ar ôl i Llansawel unioni'r sgôr. Mae Molly Harvard wedi mynd ar Seintiau Newydd yn ôl ar y blaen. Molly Harvard yn anelu at y postyn cynta. A mae hwnna wedi mynd heibio i bawb. Llansawel yn cael dihangfa yn fanna. Megan Curl. Crofts o'i blaen i, Tiggy Webb yn ôl. Jade Crofts i mewn i'r cwrt Cosby. Mae yna gamddealltwriaeth yn y cefn. Ac mae Jade Crofts sydd wedi dod ymlaen i Lansawel fel eilydd. Wedi arwyddo iddyn nhw o Gwmbran. Wedi unioni'r sgôr i Lansawel. Am yr eilwaith rhawn yma, mae Llansawel wedi dod yn ôl i mewn i'r gêm yma. Molly Harvard at y postyn pella. A dyna fydd digwyddiad ola'r gêm yma ar hen heol Llansawel. Mi fyddwn ni'n mynd yn syth felly i gicio o'r smotyn. Roedd pawb wedi sgorio tan i gic Jess Dunscombe gael ei harbed gan y gôl-geidwad Rebecca Elliott. Sophie Phillips rwydodd y bedwaredd i'r Seintiau ac felly roedd holl bwys ar gêm ar ysgwydda Olivia White. Mae rhaid i Lansawel sgorio'r gic o'r smotyn yma. Olivia White yn erbyn Becca Elliott. White, mae Becca Elliott wedi arbed un arall a mae'r Seintiau Newydd wedi cyrraedd rowndia cynderfynol Cwpan Cymru. Maen nhw wedi ennill yma ar gicia o'r smotyn. I'r gogledd rawn ni nesaf wrth i Wrexham groesawu Abertawe i'r graig a'r tîm cartra gipiodd gôl gynta'r prynhawn wrth i Abi Iddenden rwydoedd thrydedd gôl yn y gystadleuaeth. Bellach, 2 gôl ar y blaen roedd Abi Iddenden yn benderfynol o gipio'i hael am y prynhawn a dyna'n union naeth hi. Y bel heibio'r gôl-geidwad Verity Jones a Wrexham 4 ar y blaen. Ac i rwbio halen yn y briw fe rwydodd Rosie Hughes 5 gôl Wrexham yn munuda ol ar gêm. Wrexham 5, Abertawe 10. Colli oedd hanes Aberystwyth a Pontypridd yn rownd yr wyth olaf y tymor diwethaf, ond fydd hi'n stori wahanol i un o'r clwbiau tymor yma wrth i'r ddau fynd ben am le yn y rownd gynderfynol. Cic gornel i Aberystwyth, Amelia Falkings yn dyrnu. Penniad nôl tua'r canol, di honna wedi taro braich Lucy Jones ydi mae Richard Wright y dyfarnwr yn pwyntio tuag at y smotyn ac mae'n gyfle i Aberystwyth fynd ar y blaen. Llici Mathias, mae'n cael ei harbed
gan Amelia Falkins. Pontypridd yn clirio ac yn dianc. Simmons ar bêl hir y tu ôl i'r amddiffyn. Mae Madison Williams yn mynd i gyrraedd hon ac yn rhyddhau Lauren Payne. Payne ar ergyd. Mae'n tynnu hi heibio'r postyn. Rebecca Mathias. Cadw'r bêl i fewn i'r cwrt. Yr ymwelwyr yn clirio. Bêl at Lauren Payne. Payne. O, pas hyfryd dros i hysgwydd. Ac mae Nicole Fenton yn glir. Fenton dim ond y golwr i'w chiro. Fenton i'r rwyd wag. O, mi nath hi'n wych. Mi nath hi gadw i ffen. Y bas yn hyfryd gan Payne. Mi gymrodd Fenton i hamser. Nath hi ddim brysio. Heibio'r gol geidwad. 1-0 i Pontypridd. A Fenton yn gwneud ti edrych mor hawdd. 10 munud o'r ail hanner. Wedi chwarae y tîm o'r ail haen sydd ar y blaen. Simmons, pas letraws at Payne. Payne ar cyffyrddiad a dyma Nicole Fenton. Fenton on, sgipio heibio'r golwr. Ac unwaith eto yn pasio'r bêl i'r rwyd wag. Mae'n ddigyfaddawd Nicole Fenton. 19 oed ydy hi. Ei 15fed gol y tymor yma. Cadw i fen unwaith eto. Gwych gan Fenton. Pontypridd ar frig cyngred y de. Aberystwyth tua'r gwylod yn y brif adran. Un tîm yn amlwg llawn hyder a'r llall mewn trafferth. Ond dyma gyfle i'r gwyrdd ar dion. Gwenllian Jones tu ôl yr amddiffyn. Gwenllian Jones ar ergyd. Rhy agos at Falkins. A Pontypridd yn clirio. Mi oedd 'na gyfle i godi'r bêl dros ben y gol geidwad yn fanna. Gwenllian Jones methu cael gafal ar yr ergyd. We've got a lot of young girls here who've got very bright futures ahead of them. I think the average age of our team was probably around 20 today. And I think most of them are destined to play a higher level. I think they are going to be playing at the top level. So it was nice for them to come and prove a point today to people who are watching who maybe don't know them, that they are good enough to play that level. Caerdydd oedd yn herio'r Bari yn y brifddinas Brynhawn Sul ac ychydig dros 10 munud i mewn i'r gêm roedd yr adargleision ar y blaen wrth i Fiona Bari rwydo'r gol hyfryd yma o ymyl y bocs. Molly Ciho gipiodd yr ail a hynny chwarter awr i mewn i'r ail hannar, gol wych gan yr ymosodwraig. Mackenzie Olden sgoriodd y drydedd ac i selio'r fuddugoliaeth fe rwydodd Laura Cyrnoc y gol yma i gario'r adargleision i rownd gyn-derfynol y cwpan. Pontypridd felly ymysg clybiau'r brif adran sy'n sicrhau lle yn rownd gyn-derfynol Cwpan Cymru Beaut Energy. Fe fydd yr enwa'n cael eu tynnu allan o'r het ar gyfer y rownd hynny ddydd Mercher. Dyna ni am heno, diolch fawr iawn am eich cwmni. Y gêm fyw penwythnos nesaf, mae'n gêm enfawr lawr yn y gwylodion yn uwch gyngrair Cymru. Clybiau'r canolbarth yn cwrdd, Aberystwyth yn erbyn y Dre Newydd. Honna'n fyw gyda ni di Sadwrn, wedyn di Sul, ni'n troi at brif adran Janero. Ras i gyrraedd y 4 ucha cyn y toriad yn y tymor. Mae Abertawe'n cwrdd y Wrexham, a byddwn ni'n ôl nos lun nesaf. Gyda'r holl uchafbwyntiau i chi. Hwyl fawr.